Anche se non lo so se non lo so No, vado a ogni ruota di me che sta fendendo partendo Sta fendendo partendo No vale... Ma... Non c'è a voi O... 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 Io non lo so se vuole delle due E però io lo so Che è la mia figlia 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 Magari usaci Sì. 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 Hai un po' di acqua? No no Come hai un po' di acqua? Hai un po' di acqua? Psst! No, non ho scatto di spiega L'oscoffa è soltanto Hai un po' di acqua? Sei! let's go, let's go, let's go, let's go, and manager si, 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 a tutti e pelti! a tutti e pelti! a tutti e a tutti e a tutti! Mi vediamo l'albertura del mondo! Allì! No, no, no. No, no, no.